Si quieres vibrar de emoción con los sonidos de Colombia, recorre el país y siente el Caribe en la fusión de los tambores con la brisa. Descubre los ecos húmedos de la selva. Sorpréndete con los acordes impetuosos del Pacífico. Escucha el silencio sonoro de los extensos llanos. Descubre los sonidos agudos y tranquilos de los Andes. Y siente la pasión por la vida que también está en ti. Para todo lo que quieres vivir, la respuesta es Colombia.